Hadian bak sarkar jela kalapan benar ban khot nok dagi tendar ba thamai shaki company ki bakloi ban penyat ya kajing trai kam ka 108 ambulance service ki nong trai kani ka snat trai kam ki la lej ban ya kendu ya commentary bari khmi ka tanat ka koi ka khia ka sarkar jela ka Dr. Amperin Lingdo lem ki officer ha ka arf khandai tre gukola lengkot arja arpsau ban ya kren halor ki kam basa teng jongki Haba kran skilat pathai kubo na kaliang ba Roy Park Haraswai u President Ulaong. Baka jing kenduk kalong ke bam seiso ba lepen pau ke jing sosi ba haduk menta ke sarkar kampat la ban penbet ye kene Henry bandon biang dak wei pat ke jing kenduk ha ka tayo banwan. Shu Ulaong baka sarkar kala dei ban simti hi no ban penyat yagi 108 ambulance service ha ka jella. Toka jingwan kenduk jingi menta ke sini ya I health minister nan tabat ya mission director mo ba kita ikut bah ini kedua kasih. Di jingsya menhakan ni hakiki orang tayu di Baladam, ngilang kedua UMD, ngilang aika presentation jengiro, angtu untuk pembangunan kot yaki officer mah, ban page ya ketika presentation jengi, buat bawa unsa aika clarification ini. Dan ia kedua yang ringiwan kedua mentah apa lupa klaim dan kena jing seiso mah. Tiada kalian jungi kum ke union hingi empau bangi dapat ke jing sosi nomor boleh nadu ke bestang hi nadu bekut ke tukui company kelalong sistem steng minta jing sian kalian ke sarkar kapan por tang lai benai Henry minta ke layak sistem steng diklaim lah ban penbej ke ni kam kan te I health minister wilayah Supawan ini man ke benai jing sia nilai ikan ni kaju Henry kamlak penbej itu mentah mentaru idang yang baginya kenduk yang lah Monday ni lah Tuesday di MD di mission director ini kenduk ini Monday bagi health minister pak ni kenduk yang lah Tuesday dia kuman cupenkan mau biang mau ya ka demand ke jungi hi kum ka union ngi dawa bek ba ka sarkar kan penyat hi ya kan ke kam nomor beli kum bakalong mentale idang ikren bu mission director mentan ba mentale ke di 100% kalau penyat hi da ka state ka bisa ka funding da ka state ke jing penyat kalau penyat hi la sistem steng menta ka kam ka jam riak BRD te ngasngu ba na kalian ka sarkar kemudian jing isu da ban penyat hi kan kam buat ke pisar kalau di 100% kamu dan syu ke bawah apa sentral kan Henry kadang syu ICI punya bihakan HM jadi sya kamu di syu ke bentar juga di HM mah analis government kalau di form maka jom ke sel emergency sel punya bihakan di kamu dia kata kali ke kadiman ke juni di hakini ki kemudian hakini kemudian formal benda sistem steng hadin ba ke sarkar kala khot daki kala khot no de ke omban ai no dak ke kontrak mo ti kamla ban pendek ya kata ke kam mentar dia ke penpau rupa nak ke sarkar kala supun dili ya kan kam kala sateng bat ka kalau pensiun simun kajing ingi kita terima nomor boleh kani kajing peniat ingi minta kasulong bed ba kasusiu bed tangkat tulong imdan ki facilities kemud ba nadu ki leave ki cuti nangta ki PF mong mo tenang tadi ki ki health insurance kita ki hok jung ingin berni de bendio dari nak kalian ke sarkar kampen biang ini ru kalau ke ke ba sarkar hi kala exploit ini nang ikan kan kumno kapenya kata ke NHM kita ki facilities rum namdan ini mo dia kalau di ke por ba ke sarkar bahkan penbek kloi kan ke kam badru kadi ka last November beladet ke sarkar ka hadin ba kala khot tendar mah itu kinyau teliki company lawan ban bid tendar ndai nakata ka jing bom ya sutu jing mud ka jong ki para company hi ki don ka jing ya kelumar pedeng ki para company hi
Te ka sorkar kala kansel no ia kendika jingkot tender. Abat ka ong bakan salek di tender biang kini ki panai ki wan. Te nak jing snow ka jungi hikum ka union snow ba ka sorkar ni snow ban ong ba kamde shu re ban le tender biang nomor ba kin sami mi sibun ki jing keluma. Kumba kalong menta ba tang bakin yo tempat yo kata tender dari kilai pen kelumar lupa nomor boleh kia kelumar nomor ba na paling jungki gidon ki blak rimak kiwe ki ong ba katai ka kam ngidang kamla mengi bani katai kadon dak seniu mo itu kowe pat ki keno kowe kata karukom kami ijingnya kelumar bat menta ke sorkar ka pha ya kini ka kam sakalo department ke kalau department ru ngaso ba ide di health minister hi bat kita lu tekan wan haju hi kamut pa kitu ki company ki ju hi ki ba wan tap mana kini ki sawan biang kini ki ju hi kamut ka sami hi ke jing rumah ke ka jing su junga nomor ba ka sarkar kala biang lut nang sedong ma bisa ke nya so ba kala de ka por ka sarkar bahkan singkian kini kam bagi inform juga emergency cell ani society untuk apa no tak di kejini bat misnuru nomor ba ka sarkar kala pun selam pula kini kam kalau por ringi ba ngini kenduk yang lamonde kataru kalong di aipor katahi ba lamonde la kunu sarkar kadiban pensutu no ini pat kajing wan kajungi ta kasni hangni kalong ba ni ya keren ya ka tulok ujung wan kalong ta tulok jungi ka red ye tengi lai keren tu po ba ka sarkar ka dibanle da kata ka one time enhancement no la ka penkiu ka noru nakani koran selari kan aingi ka one time enhancement la kalong kat noru banang takin sa ai bat plus bat ka seniority jungi kata ka jingko jungi ring ye keren pat hang tu hapo MD wong ba MD wong kata ka kasim jing e MD ban le entah mo nomor beli kiwi pat ki nong tre jing kiwi pat ki nong tre jing kiwi pat ki apa NHM kinsa kinsawat daw tena tenre ha jing sno ko jungi pat karena kalian MD ni men comparing ni bagi nong tre NHM nomor nim de ki NHM misalnya dia juga setiap hi jadi beri juga setiap ke pisar juga setiap Sebelum comparing ibat kita di NHM tu kemut bagi ofisan central government jungi mentaka central government kamu ai issue dan kalian jungi ni dawa bapa sarkar kadiban ai ni kita ka one time enhancement plus annual increment based on seniority. Ini kau bukan penyaik ke sarkar.